se update o nisi o mataupu ma osofaiga sa faatino e leoleo. Ae o le ia e faapitoa lava i le aso 27 i le aso 24 o Tesema tausaga na tea nei 2025 seia oo mai i le aso ananafi. Ia mo le silafia na sa update tatou i tua atu o le aso 24. A o nei ia, o mea ia tou te silasila mai i luga o le laulau, ia o osofaiga ia a leoleo sa faatino i le aso 24 o Tesema 2025, ia seia oo mai i le aso ananafi. E le o malolo ia le matou ofisa i le taumafai e tafi ese fualaau faasaina i totonu o le atunuu, e aafia ai Upolu, Savaii, ia ma motu uma o si o tatou atunuu i so o se vaega. E se taimi oo atu se faafetai faaiu i le lagolago a alii ma faipule o nuu taitasi. Ae mai le aso 24 o Tesema 2025 seia oo mai i le aso 6 o Ianuari o le tausaga lenei, e iva osofaiga sa faatino i Niupolu. O le iva osofaiga lena sa molia ai i latou e 22. O i latou ia e 22, e fa ni tamaitai ae 18 ni alii. I osofaiga ia i le aso 24 o Tesema 2025 seia oo mai i le aso 6 o Ianuari sa faatino i Niupolu. O nuu sa aafia i ia osofaiga ia ma nuu o nisi o i latou sa molia ai, e aafia ai le afioaga o Lepea, Siumu, Alafua, Maikilekai, Kulaele, Fasitoo-uta, Nofoalii, Satupaitea, Faleatiu, Moataa, Mulivai Safata, Nofoaluga i Savaii, Taufusi i Apia, Malolo Lelei i Afiamalu, Vaipuna, Leoge, Leauvaa, Saina i Faleata, ia ma Vaikoloa. Ia, o nuu ia o lea e aafia ai nisi o i latou sa molia i le 22 sa molia i osofaiga ia e iva i totonu o Upolu. Ma tausaga o lo o aafia ai 15 tausaga, mai le va o le 15 tausaga i le 50. Ia, o mea sa maua ia lea tou te silasila atu ai nisi o vaega o fualaau faasaina, ia o nisi o paipa e faaaogaina i ulu ai le aisa, ia ma nisi o faga le faatagaina. I le galuega lea sa faatino i Savaii, ia sa faatino ai galuega i Savaii i le aso ananafi, e tolu osofaiga sa faatino i Savaii. Sa faatino e le afioaga o Maota, le afioaga o Salelologa, ia ma le afioaga o Faala i Palauli. Ia mo le silafia e le tatou atunuu, e 10 ai latou sa molia i ananafi, e tolu ia tamaitai, ia e iva alii. Tausaga faatulagaina o i latou 12, ia mai le va o le 15 tausaga seia oo i le 50. Faatalatalanoaga i latou e 12 ma molia, ia ma maua ai nisi o latou afioaga o lo o nofo ai foi. Nisi e mai mai Maota, e i ai nisi mai Vaitele Uta, Papaloloa i Salelologa, Sapulu, Vaiusu, Vaimoso, o Letogo, o Nuu, ia ma Faala i Palauli. Mo le silafia o mea sa maua i Savaii i osofaiga ia e tolu, ia, e i ai laau ia tou te silasila mai ai e fou lava, ia o laau uma ia na maua mai Savaii. Ia na maua ai ma se vaega o le aisa, ia o paipa e ulu ai le aisa, ia ma faga ia tou te silasila mai ai. Ia, mo le silafia e le tatou atunuu e le itiiti le agaga faafetai e fia momoli i nisi o afioaga sa faapea ona lagolago i le galuega a leoleo, aemaise foi ia fesootaiga a nisi o nuu ia ma le Malo, ia e tauala mai ai i le galuega faatino ai a le Tulafono o lo o ia matou. Faafetai le lagolago i le faatinoina o le Tulafono. Tasi lava le agaga o leoleo, ina ia aua ne i aafia tatou aiga ma tatou fanau i le lumanai. Le gata o aafiaga o le fualaau faasaina, ae ua tele isi o Tulafono ogaoga e fanau mai ai. Avea foi lenei avanoa e faaauau ai le talosaga i le tatou atunuu, ina ia aumai pea le lagolago ma le talitonuina o le Matagaluega. Ua sauni le Matagaluega i so o se taimi e faatino ai latou galuega, ma o le faamuamua foi lea lea ua ave i le taimi lenei, ina ia oo i le taimi e ae ai aoga, ia ua tai i ai se fesoasoani i alo ma fanau a le tatou atunuu. O lo o matala le Ofisa o Leoleo i so o se taimi, aemaise foi Ofisa o Leoleo lata ane, tatalo foi i pulenuu, pule mamalu a alii ma faipule, ina ia aumai pea le tatou lagolago aemaise le folauga i lenei tausaga. O lea ua tatou vaai, o lea ua oo le galuega i Savaii, ia e le uma i i le galuega a leoleo. O le vaiaso fou ia tou te silasila ai foi i nisi galuega faatino. Ae o le faafetai lea e tauala atu i lou nei faatauvaa, e fai foi ma sui o le Matagaluega, le Afioga i le Minisita, le Afioga i le Palemia, ia, le Pulega o le Matagaluega o Leoleo ma le Falepuipui, aemaise o le Matagaluega. Faafetai tele i le lagolago, faafetai foi le tatalo e le faigofie. E faatinoina foi lenei galuega, ia e fifi loa ia ma le fili ma le tiapolo. Ia, o le naunautaiga o le tatou tatalo ia ma si a matou tatalo, ia e manuia ai lo tatou atunuu, ina ia maua e si o tatou atunuu se atunuu saogalemu, ia se atunuu e ola saoloto tagata. Tulaga o faamasinoga, ia, 90% o i latou sa lau atu o lo o taofia, o lo o sauni a latou faamasinoga ia Fepuali pe a toe tatala le faamasinoga. O i ai foi le vaega suesue faapitoa o lo o tilotilo ina ia mautinoa ia e manuia uma faamasinoga e alo atu ai osofaiga sa faatinoina. Ia faafetai foi i le au faasalalau i le avanoa o lenei vaega o le aso i le valaau foi o le Matagaluega ina ia mautinoa ua oo le feau i tagata uma. Ia, manuia tele foi ia folauga o lenei tausaga. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. E i ai se isi fesili? Faafesili atu ai lau Afioga, ona o lea ua matauina o le a ua alu lava le galuega latou i le taofia mai o i latou foi ia. O le a se tulaga ua oo i ai se tou feiloaiga ma Ia. Se o ka fai atu kako kako sikairi ia whange o pō. E vai kako sikairi. Ia, o vai lai e. Ah. Ia, o vai lai e. Vai kikire lalo. Ia, vai kako sikairi a le ua ia. Ah. Ia, faafeiloai le faafogafoga tapuai foi a si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo foi le folau lea ua tatou i ai i le aso lona 10 lenei o le tatou folauga o lenei tausaga. Ioe. Ia, e pei la ona i ai ia le tatou polokalame, ou te masalo le tatou polokalame lona lua lenei. Ioe. Ia, e pei ona i ai foi lenei tausaga 2026, ia, faafeiloai atu, malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, i le Aso Toonai lenei, aso 10 o le masina o Ianuari 2026, lea ua afa tonu le itula e 8 i Samoa nei. Ia, e i ai talitonuga tatou te eseese i taimi ma tulaga i faapena. Ia, a o lea ua i ai lava talitonuga ua mafai ona faatasi mai si o tatou atunuu, ia, i ona itu eseese, ia, i le faafogafoga tapuai foi a le Aiga Sa Levi, nei faafeagaiga taulagi ma o latou faletua, ia, o mafuta mai i so o se fatafaitaulaga, ia, po o so o se tovine o galulue ai, malo le soifua manuia, ioe, malo le folau, faafetai foi i la outou galuega faifaipea, ia, lea ua mafai ona faaauauina ai le tulaga e pei ona i ai foi, ia, le logologo puialii o si o tatou atunuu, ia ae le gata foi i lea o le faamanatu mo le atunuu ia e ala foi i le galuega o lo o outou galulue ai o ni auauna a le Atua. Ae le gata i lea, ia le faafogafoga tapuai a nai o tatou matua matutua. Ia o tapuaia o tatou faiva mai totonu o maota ma laoa, ia po o fea lava mafuta mai ai Samoa nei po o atunuu mamao, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Ia, tatou talatalanoa foi i lenei vaega o le afiafi, ua mafai ona auina atu lenei polokalame ona o le lagolago malosi a le tatou kamupani, le Moa Toga. Ioe, le Moa Toga i le vaega o meafale, le Moa Toga i le vaega o masini ma le auaunaga i loli, le Moa Toga i le auaunaga o le faletalimalo, le Moa Toga i auaunaga o vai faalenatura, ia, po o tulaga i fualaau faalenatura mo lou soifua maloloina lelei. Ia, o lena ua i luga o upega tafailagi, le Moa Toga Facebook, le Moa Toga Upholstery and Furnitures, faapena foi le Moa Toga Hotel. Lena ua i ai uma lava i luga ia tulaga i faamatalaga uma o tatou faapitoa ma le tulaga ia tatou faalauiloa e pei ona i ai. Ia, e lelei ona faafesootai ane, faafesootai ane le tatou Moa Toga. Ia, i numera o telefoni o le faletalimalo o le 2701, 2701. Ia, a o le tatou galuega i mea tau meafale ma auaunaga i masini ma loli o le 2464 po o le 3188, 2464 po o le 3188. Ia, o le tulaga lena. Mo nisi la o fesili o lo o e fia fesili ai i se auaunaga o e manaomia mai le Moa Toga, faafesootai e tatou numera lena, ia pe e te vili sao lava i le Facebook Messenger. Ioe, ia, i le Facebook Messenger, ia ona tali laia lea o le tatou kamupani, ia ma faamalamalama nisi o vaega o lo o e fia o lo o e fia malamalama i ai ma e faafesili i ai. Ia, faafeiloai i si o tatou atunuu lea ua mafai ona mafuta mai, ia le susuga ia Mr Falai, Mr Falai. Ke ofo lenei tagata i le le vaivai. Ia, ae ua matuai sasala le manogi matagofie naua o le barbecue ma le sapasui o ka sapasui mamoe. Ioe, barbecue o le mulipipi, o le moa, o le sosisi, a le susuga ia Mr Falai i totonu o Niu Sila. Ua leai se vaipanoa o Niu Sila e le oo atu i ai le tulaga i le tautua foi a sia tamalii. Ioe, pei ona fai ai le barbecue i le malama analeila, tuu mai ai le au uso le polofiki lea o le pisinisi lea na alu i le aualii o muamua Asiata. Ioe, o le aualii ia Asiata, Leiataua, Lio Faataumalama, lea na ou vaavaai atu ai ananei i le polokalame ananei i le afiafi. O le aualii ia lea ua magoto ai le isi polofiki o le pisinisi. Tautala tuu mai lava la si toeaina o Leiataua aua e moni lava, ua tausi foi ia le taumafa a Leiataua. Ia Godfather, ua tausi foi ana taumafa i meaai ae tausi ai lona soifua maloloina, ia aua ua aafia foi i mai o le tino. A o le toalua lea o Lio Faataumalama ma Asiata sole, ke fai atu sole, a ufua ai sole ae tagofi lava tama le mamoe. E le, se i alu alu foi o vaai atu ua tago se moa sole. Nei tagata alii. Mr Falai, aua ne i toe avatua le aualii na i le barbecue. O le aualii na, o ua matuai leaga ai mea le toalua lea, Lio ma. Ioe, ia ae faafetai. E le gata o se barbecue mo le fofoga taumafa, ae o le matagofie ia o se mafutaga. Se leai lava se mea, ua leai lava se vaipanoa e faamaite ai se mafutaga i ni mea faapea. Se o le isi tagata, la ua foi nei le agaga o mo le Samoa, ki ngā e le o fetaui foi ma ia le tulaga e pei ona i. Ae ua saili lava naunau e fia malaga ai i e alu e alu e foi nei e maimoa, alu se i feiloai i le au faasalalau o le tatou tautai ae. Ia ma tulaga i faapena. O lea la, momoli ai le agaga faafetai foi i nai mafutaga faamaopoopo o lo o faapea ona tapenaina foi e nai nei uso. Ia, e pei ona i ai le tatou papakiu mai le susuga ia Mr. Falai, ia, e le gata foi i lea, ia, o le lagolagosua foi a le tofa a le Vaimalae ia Asiata Vaoliko, ia, faapena foi ia le tama matua ia Leiataua Nielsen, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu sa faapea ona lava ane i ai i le faamoemoe foi o si uso, ia, e pei ona i ai ia o le tofa foi ia Lavea, ia Lio, ia e pei ona i ai. Ka fio lae la aga fai le papakiu o la i ai o i Niu Sila ia lau tama o Taito, Taito Tivoli. Logo uiga, o le isi lea ai fua i le papakiu. O le isi lea ai fua i le papakiu o Taito, o Tuiloma, ia po o ai uma lava le aualii ia e masani ona omai mai luga o le tatou polokalame. O le isi aualii ai fua nga le i ai. Ia e faamalo, malo le tautua Mr. Falai, se ua sasala solo le magogi o au kuka i totonu o Aotearoa. Ioe, ia ma ua oo mai Samoa nei. E ui lava e le i ai atu toatasi le papakiu, e a ua matuai o ka leaga fai ia aso le ka vaavaai atu le matagofie o tapenaga e pei ona i ai. Malo le fai mea lelei i si o tatou atunuu. Ioe, a lelei lava se mea, o le isi, o le lui lea mo nai o tatou tagata foi o lo o faia mea nei o pisinisi, nai pisinisi i luma maota ma laoa i Samoa nei, po o fea lava le tulimago o fai ai lau papakiu, fai lelei. Ioe, a lelei na fai, po o le a le tau pe e te oo lava i le $30, ae a lelei na fai, e matuai lolofi atu le atunuu. Ia, ua ou matamata nei i live sa faapea ona pue mai e le tofa a le Vaimalae ia Asiata Analeila. Sole, o isi alii e tailua itula e ave mai ai le taavale mai i mea e nonofo ai, a ua le mafai le omai i e fia lagolago foi i sia tamalii. Le isi lea, le isi lea ai fua pe ana faapea, ou te le iloa i le susuga ia Moemauga Manatu Lelei, pe sa tu, pe sa i analeila ua kapisi foi analeila. E ngai, e pupuu lava ngai live foi na ou maua a le tofa a le Vaimalae. Ae maua atu ai loa ma le au, tusa la o le live autu lava lea na ou vaai atu loa, ae maua atu ai loa ma le au aifua ia o. Ae ou te iloa, a faapea foi e maua se avanoa o le uso ia Moemauga Manatu Lelei, lona uiga, o le isi foi lea aitalafu. Ioe, tusa vaai mai Mr. Falai ua alu atu tama nei. E leai se loko faapea o Mr. Falai, sole fai viia le Atua ua omai tama sao. O tama nei, tiga na o atu ma fusi tupe koe a pāpā taga o ie ma o latou kino. E o atu a ai fua le papakiu a si tama o Mr. Falai. Ioe. Ma tulaga lena, o le feau lava ia mo tatou o lo o faia nai pisinisi ia i tafaala i Samoa nei, Samoa nei lea ou te talanoa ai. Tago la e fai malu'i le mea lea. Po o le a le tau e te alu i ai pe $25, 20, 30, a lelei na tapena lau taumafataga, le taumafataga lea o le a ave i le tagata, e te vaai atu lava te iloa e, o le ipu lea e tasi ua e avea, o le a toso mai ai isi le isi au faatau. Aua foi lea la alu atu fai mai, sole, tatou toe o, tatou toe tulikuli atu manu e le i tapugia, manaia. Ia, a o le mea lea o le gaoi i luga o le faiga o meaai, tulou, tulou le gagana, aua o le upu tuusao lea. Aua o au le isi tagata ma lou aiga e ai mai le mea lea o le tau mai loa i le auala foi lea ke au faaosofia moe galuaga foi ia ke au faatau le papakiu. Ia, aua o le number one lava lea, lea ua ou iloa e au ia i Samoa nei ia matou i Faleata, o le smoky. Ioe, e faafeiloai atu ai foi i le mamalu o le aufaigaluega, o le au kuka, ia, le tatou papakiu o le smoky i Lotopa, o ka, ia, number one. Ia, aemaise o nai isi tautua lava i le matou auala le faalava o lo o i gatai i le pea, o lalo o le mosooi, o auaunaga ia. Sole a o isi papakiu, ia, lea e molimau foi ia le mamalu o si o tatou atunuu malaga mai atunuu mamao o lo o i Samoa nei. Sole, e, fai atu ua na ona faataunuu lava foi gale. Le maketi ea lea na alu ma lau fanau i le tausaga fou. Na matou o mai loa i Falealili, tulou lava le itumalo o Falealili. E i ai la le papakiu na fai i luma o le isi supamakeke a le au Saina la. Sole lau moni lava, ua ou tago pue ata, a ua ou te ou te le manao foi lele, ou faapea o se laolao lelei e avatu ai se fautuaga. Sole, vaai, na ala ona ai, ona ua matou mamao mai, faatoa ai matou meaai, a o le moni lava, sole pei o le faiga o meaai alii e fafaga ai taifau alii, tulou. Ua matuai susugu mu, a tusa a tau le papakiu, molemole papakiu, lea, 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 lea na ou vaai atu o fai mai e Mr. Falai. A, molemole tagata ua tapena e sau e tautua i le atunuu. A, e le, e le fefe le vevela o, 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 o gaumu. E le fefe le vevela o, o tulaga i, i, i mea ia o lo o tapena ai le faamoemoe. A, ae a sau la oe molemole tagata foi lele e, e te pai e, e tuutia'i lava ia moa o mamoe o mulipipi i luga o le, o le, o le, o le, o le mea fai papakiu. Ia na e vaai la i le, e mai, matuai mu, e ala, se i tulou lava lenei afiafi, e ala ona ai, ona o le tupe ua alu. Ioe. A o lau tala lea ma lau lui mo le amata ai lenei tausaga, po o le a le tau e te alu i ai i luga o le maualuga o lau papakiu, ae a lelei na fai, lau tala moni lava. A, e te vaai mai ua toe tutū atu, o tagata ia na ai ananafi e toe omai foi nei. A, o tagata ia e ai nei e toe omai foi taeao. Ioe. Ona o le a? Fai mea lelei. Ioe. Fai mea lelei. Ia. Ia, lea, manaia le vaega lea e faailoa mai e, e Pula Smith. Ia, e faafetai foi i, i le tuafafine foi a, a Jera, a Tupai Jera. Ia, lea e fai mai Pula Smith, ai na matamata ai ana leila i, i, i le live. 30 papakiu sa faapea ona oka a e Tupai i le papakiu a le susuga ia Mr. Falai, ia ma le tofa le Vaimalae ma nai uso ia Leiataua ma, ma, ma i latou uma sa i ai. Ona sau loa lea o Tupai tufa, tufa a mo nai aiga, a nai uo ma paaga, o se tulaga lelei, o se tulaga lelei. Ioe, ia, a o le susuga ia Pula Smith, ia 10, faafetai. Viia le Alii, o le agaga lava ia, ia fesoasoani foi, ia i sia foi alo o le atunuu. Ioe, le susuga ia Mr. Falai, ia tele foi mau tala. A, na uma lava ona ou talanoa ia Mr. Falai, e, i le, aua e te kea foi tala tagata e fai atu. A, e toalia ai fua lau account mai le faatupulaia. A, ae a oso lava le mea ia, tulei lava tatou i luma. A, o le lalolagi, a, e vaai mai loa foi ua lelei, ia, e o lava fai tala. Ae vaai mai loa foi ua ta faaletonu, ua atili ai foi ona o e fai tala, ua ta le iloa. A, a na i ai se isi mea e ese mai le lelei ma le leaga, a, ua ta me'i ai. A, ia, ae aua ne i o tatou, o a uma a tatou taumafaiga o taumafai i ai, aua ne i taotaomia, a, lo tatou o taumafai e atinae o tatou aiga i se mo le mo mea o tala tagata. A, aua ne i taotaomia. Lea foi ua alu atu lenei tausaga. Leaga pepese mai le faaiuga o le tausaga tea, ia, sui ia tatou olaga i le 2026. Ioe, a o lele, e amata ai le sue o le toalua o le isi i luga o le maketi online. A, la e ta la e ta te alu i le atoa o le maketi online faapea foi, o lea e sue ni au ni au ulo, ni au ulo ua mea lelei foi ia mai Australia ma Niu Sila. A, ua o luga o le maketi e maua ai. A, i mo mea o, o garage sales a nai aiga foi ia latou pusa ia e aumai mai atunuu mamao i Niu Sila ma Australia. La la e alu lava i le atoa la ta saveu foi lele e sue ni ata ulo po o saka falai e e aumai e faaaoga ai i, ia, nai mea foi e aumai mo le, mo le atinaeina o le aiga. Oi, a kakau atu nga la e sue mai ma le toalua o le isi Ioe, la e faasalalau faalauaitele mai ai ma le suega o le toalua o le isi, o suega tala, o le faiga o tala o pai ma lafai, o le laulauvavale, o le upu vale i luga o le maketi. A, a o le tulaga lena. O a ni a tatou taumafaiga i lenei tausaga, aua ne i o tatou toe kea i le pola e motu i tua. Tatou alu tatou. Leai ma se mea tatou te popole fua i ai. Faapea e maua ai se kālā e atinae ai ma faatausemi ai a tatou aiga i nā tagata. O le latou lava lea masani. A, ua uma ona ona ou fautua foi i si ou uso ia Mr. Falai, ua talofa foi i le uso. Ioe, e vaavaai au la e taumafai le atinae o si ona aiga i la foi atunuu. E le gata, e le gata o atunuu la e naumau ai, ae o le faamoemoega ao i nei Samoa. A, e ua tele foi nai ana uo ma nai ana a, ona aiga tau aiga i Samoa nei, ua oo mai ai le malosi o lona aao alofa. Ioe, ia, tainane a $100, $200, 300, a o lea ua oo mai le lima o Mr. Falai. Ioe, ae tuu ai pea le tagata e alu e fai tala. O tagata ia e o e fai tala ma faaleaga a tatou taumafaiga, a, a o tatou vaivai ai, e alu ma aka. E alu ma aka. Aua o le tala lea la alu nei ma fai, mai ia lale. A, le i leva ona ou liuliua a lale ua, ua tu le e. Ioe. Misa Mati le Pule, faafetai si ou tuafafine le faatasi mai. Ioe, malo faafetai. Ia, o Mama ia, a Titae Taiafiafi, faafetai lava. Ia, o Mira Eddie Pereira, o le susuga i le alii aoao ia Timo Teo Laolagi. Ioe, ia, a Vaiolae Schuster, faafetai le mafuta mai. Tulaga lena. A, ia, e le mo le uso la ia Mr. Fly, ae mo tatou uma lava. A, tatou agai tatou i luma. A, kea fua i ai. Lea foi ua alu atu lenei tausaga. A, tuu ai pea, e alu loa faki, vaavaai ai ia Kota. A, e fiu lava e lue mai le vaa o Kota, lele lava e migoi. A, faapea o ka faamoemoe e omai e faamigoi. A, pau lava le mea ta te faamoemoe taita i ai o le Atua. A, e le o soka atamai po o soka malosi, ae ta te faamoemoe i le Atua. Le Alii e, a, se i e faamigoi loka sa i lenei tausaga. E migoi le Atua pe a o tatou ola faatuatua. Ioe, pei la o le tulaga lena, faafetai i si o tatou atunuu ua faatasi mai lenei afiafi. O le a se taumafaiga o e taumafai ai mo le atinae o lou aiga i lenei tausaga? A, tatou galulue. Ioe, tatou galulue. Aua ne i o tatou kea fua i tagata e faia tala. E i ai le isi faamai fou lea ua faapea au ia o se mea foi lele na pei e tau e tau ola ae pei na tau aliae mai le faaiuga o le la tausaga ma le la tausaga, a o lea pei ua toe tau aliae ane i le amataga o lenei tausaga. Mo le tau faaleaga i le va i mafutaga. Ioe. Mo le tau faaleaga. O le mea lea, e le faapea ua fai atu, leaga sa tupu ia te au. Tulou lava ia si ou tuafafine foi, si ou tuafafine pele ia Toleafoa Sina ma si ona toalua foi, ia Pasina. I le matou mafutaga foi, i matou tafuaga i inei, ia, o Taito Tivoli ma si ona faletua ia Iulieta, ia, o le tofa ia Lio ma si ona faletua foi ia Pulou, ma le tele o nai o tatou tafaoga i inei Samoa ua ma Mai le mea na tupu, lea na tupu i le faaiuga o le tausaga lea, laka faasolo o le ogatotonu o le tausaga lea na tea nei. Ua vaai mai le tagata lea, ua vaai mai le tiapolo, ua lelei lava le matou mafutaga ma Sikene o Toleafoa Sina. So o se sauga a Toleafoa i inei Samoa ma nai ona ma si ona toalua, e vili mai lava. E omai lava ma aumai sina ota oso foi lele. Ua toeitiiti afai e faatolu ona omai i le masina, e faatolu foi ona uu e Kota mo mea o oso e omai ma laua. Faapena foi susuga ia Tivoli. O le mea la ua tupu, ua vaai mai le tiapolo, ua lelei le mafutaga. Ua lelei le mafutaga. Tago loa le tiapolo, taumafai, e faaleaga. Ke loa le faaleaga, faaleaga ai. Te i lava i lou tau atu le message i lau telefoni, fai mai, Kota, na e tote faifai mea ma sina a lea na sa omai a ma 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 ke loa oe. Ou tago atu lava screenshot ae send i o ia Sina. Ou vaai atu Toleafoa, se e tagai ane i ai. A lea na fai e Toleafoa le maka i luga o le i luga o le Facebook. Aua, aua, aua e sau e te fia mafuta mai ia matou, ia tatou evaevaga mea pena. Sau oe ia i lou agaga mama. Vaai, e le faia faaseiloga e tele ni au tupe faatoa e sau laia lea ta te uo, pe te sau e te fia feiloai mai. Ioe, leai, e leai se agaga faapena. Vaai, o tagata ia o le Atua, so o se taimi e feiloai ai, vaai i si ou tama matua ia Tuiloma. Ua a malaga mai Samoa ma te tausia o si o ma tama. Ioe, ma le afioga ia Lupe Matasila. Ae a alu atu, ae a alu atu i atunuu mamao, ia ua tau foi o si o ma uso. Ioe, a o le mea lena lea e tupu. Aua afai e te vaai mai ua tele mea ua sau lea tagata ma e vaai, e leai lava se mea e te popole ai. Leai ma se mea e te popole ai fua. Sau tatou mafuta, sau tatou fiafia, lea ua amata lenei tausaga. Ae aua ne i avea lou lou gaugau foi lele e ia sili atu ni mea e te faia mai ia Kota nai lo mea e fai mai e Pai ma Lafai, na e sau ai laia taumafai e sosofa le va lelei. Vaai, o le mea lava lena ua tuai ai na atiae totonu o tatou aiga, mafua mai, o le felotoai, o le tulaga lena lea e tupu nei. Ae a tatou taumafai, vaai, tatou taumafai la tatou te o lava i luma. Tuu ai pea le tiapolo ia. E fasa fasa lava vaai atu ua le iloa po o fea ua alu i ai. Ae a tatou taumafai lava tatou e atinae o tatou aiga, fai mea fiafia, fai mea kokoe, aua ne i faavaea ia tatou mafutaga i ni tamaoaiga ma ni tupe. Aua, aua ne i faavaea. Faafetai foi i si ou tinā ia Ane Tanoa, ia lea foi na malaga mai Samoa nei ma le aiga, ia matou feiloai. Vaai aga o mai si ou tinā ma le, ia po o le tinā foi e mulimuli i tatou polokalame, ia Ane Tanoa. Ai aga o mai ma le male meaalofa a Kota i le vaitau o aso fiafia. Pisi lava i o latou faalavelave. Lea ua sauni lava lau aku, sole ae fetau ia ma lou malosi aua lea na ou fai atu. Foi lea na fula le pau o le mea. E le i pa na fula. Ae vili mai lou maa lea o latou sole present mai loa ma lau meaalofa. Faafetai tele lava, a lailoa lava. Ioe, o le tulaga lena. Aua ne i o tatou mafaufau, tatou mafaufau loa e faafaigata le tatou mafutaga, ia ona tatou iloa loa laia. Lona uiga la oo maua tatou i le ituaiga mea foi lele. Seiloga e te sau ma aumai se mea e uu mai faatoa iloa ua e vili mai. Vaai, a e sau i Samoa, se lea matou te iloa lelei lava le mea lea e te malaga mai ai. E le o taimi uma e te sau e te tafao i Samoa. O le tele o au malaga i Samoa, o faalavelave o lou aiga. Ioe, o faalavelave o lou aiga. Ae a maua se taimi, afai e 5 au malaga i le tausaga, e laki ae i ai se malaga o malaga na e 5 faapea o e malaga mai e te tafao. E mautinoa, o le 5 lena, o lea e te sau i faalavelave o lou aiga. Ioe, o le tulaga lena. A maua avanoa, tatou feiloai. Pei lava ona fai atu, e le faavae ni tupe ni tatou mafutaga. E le faapena. Aua e i ai nai o tatou tagata na fesootai mai Kota, ua le oo atu lava e feiloai ia te oulua ma Lupematasila. Ia, ua motu lava i faalavelave. Vaai, o le a le mea o le a faafatuulu ai fua i lou mafaufau se mea e te sau ma uu mai? A o le taua, vaai, o outou o fans, tele lo outou sao. E oo lava i lau matamata ou te fai atu, matuai ou viia oe i lou maimoaina o nai a tatou polokalame faagasolo. Aua a na leai foi outou, ia e fai fua nei polokalame. O ai e fia faia se polokalame e fai atu e leai nisi e fia matamata i ai? O ai e fia talatalanoa i luga o upega tafailagi pe a vaavaai atu e leai lava ma se isi o fia maimoa mai i ai ma fia mulimuli mai? Ia lea. E pei lava ona malie ai foi ia i le tulaga e pei ona i ai ia tatou polokalame faagasolo. A o le agaga lava ia, vaavaai ai i le tatou polokalame foi o le Tautai Ae. Ia e tiga lava ona tele foi tuatuagia o nai uso, ia le susuga ia Leiataua Nielsen, ia faapena foi le Tofa Vaimalae. Ia ae le mafai le fia o e, ia e le o o la i se isi tulaga, ae faigata, o lea ua vili ane tagata, lea toeitiiti lava matou oo i le papa o ifo e pue se tatou aka. O le agaga lena lea e i ai. Ia o ifo lava e fia feiloai militino. Ia, a o le tatou mafaufau faafaigata o tatou mafutaga, seiloga ta te alu atu ma uu atu le tagatupe. Vaai, e tofu faalavelave uma lava, e tau tofu aiga uma lava i tatou. Aua ne i outou faapea tou te nonofo i fafo ona leai laia lea o ni tou aiga o tausia, leai. E lelei matou i Samoa, na o Samoa lava lea e tausi. E leai lava ma se isi o nofo nofo, ia seivagana ia i nisi o aiga e lava o latou tamaoaiga, o la e mafai ona tausi atu foi ma o latou aiga i atunuu mamao. Ioe. A o Kota lava ia, na o Samoa lava lea e gata ai lana tausi. Si ou aiga, si ou tinā, o matua o si ou toalua. Faapena. Ae o outou i atunuu mamao, e le tasi se mea lea tou te tausia maia. Ioe. Tausi outou fanau ma outou aiga i Niu Sila, Ausetalia po o Amerika. Tele mea e totogi. Ioe. Tausi mai nai outou matua i Samoa nei. Vili atu lou uso, vili atu lou tuafafine, vili atu lou tuagane, vili atu le faiava o le nofotane. Ioe. Vili atu lou aunty o lou uncle o le matai o le aiga. Ioe. Vaavaai le tele o mea ia e te tausia maia. A o matou i Samoa, ia, pei lava ona fai atu, ia, e le faavaea o tatou mafutaga i ni tupe ma ni mea faapena. Ioe, malaga mai foi ia si tuafafine foi ia Anastasia ma si ona toalua foi ia Mark McFall i Samoa nei i vaitau aso fiafia. Ia, ese foi le manaia o le laua foi agaga. Ke iloa ua fiu le afioga i le faaaloaloga ia Lupematasila, po o le afioga ia Salaa, ia ma si ona faletua. E se ma se taimi e fai ai se matou dinner. Ia o le laua agaga sa vili mai Kota, vaai, fai a, fai a Salaa, e leai lava se agaga o fia omai e, o le pau lava le agaga, ia maua lava se fesoasoani e avatu foi i totonu o le pisinisi. Ioe, la e oka se la fale i Vaitele. ia, ia, ia Anastasia ma Mark. Ae na omai lava e fia mafuta i le moatoga, ia, e togi foi se laua sao i totonu o le tatou pisinisi lagolagosua, e le gata o nisi o polokalame e pei o le tautai ae, ia, a o si polokalame foi a Kota. Ioe, faafetai lava i lea agaga ma le tulaga foi i le faatinoga o le alofa. Ae mo outou o faasauni e i lenei tausaga i tatou mafutaga ma mea faapena, lea ua ou fai atu, aua ne i faafatuulua i lou mafaufau seiloga o se tupe na tatou feiloai laia. A, fai mai tuaolo, a, o tupe o mea papalagi. A o tatou sootaga ma le tatou mafutaga va lelei, se aua e te popole. A, aua e te popole i se mea e tasi. A, ia, o le tulaga lena ua amata foi le tatou savaliga i lenei tausaga, o a uma ni mea o e finagalo ai outou o lo o aumau i atunuu mamao e moomia ai le fesoasoani a Kota i Samoa nei, fesootai mai. Afai o manaomia le fesoasoani i le faatalanoaina o sau oloa i le tatou moatoga, ia, agai i luga o upega tafailagi a le tatou moatoga, matamata i ai, o le a se oloa a ua mautu loa lou finagalo, ia, send mai le ata ia te au, ou te alu e faatalanoa ia le tulaga i lau oloa o lo o e manaomia. Faapena, o a uma auaunaga i Samoa nei, fia malaga mai foi i se taimi e tafafao mai, ia, fai mai sau booking i faletalimalo, fesootai mai pe a i ai se tulaga faafaigata, tulaga i taavale totogi po o rentals, ia, fesootai mai. O Kota, leai ma se mea faafaigata e Kota. Na lou sau lava piki lau taavale i le malae vaalele e alu. Afai e toe, e te taunuu lau vaa toe lima, e te sau i fafo i le mea ua, lea ua e sau ai i fafo mai le malae vaalele, ae toe 5 minute alu le vaa i Savaii, na lou sau lava e alu o ia ae talia Kota ma fai pepa o lau taavale. Talia Kota ma fai pepa o lau taavale ae alu o ia e tuli le vaa e te alu i Savaii. Faafaigofie. Mea foi lea ou te faafetai ai foi i nai pisinisi o lo o matou galulue. Ua aumai lava lo latou faatuatuaga ia Kota. Ae talu foi ona matou galulue, e le i ai lava se Malo ua faaletonu. Le pisi lea na uma atu, le i ai lava se Malo ua faaletonu. Omai lava latou o. Leai, no paperworks, pau lava le mea, ia saogalemu lau malaga mai Samoa nei, saogalemu lou toe taliu atu. Ia, si ou uso foi a Maiki Tiatia, ia ma si ona toalua foi na malaga mai Samoa, ia faafetai mo mea uma. Faafetai pei ona fai atu, e le faavaea le tatou mafutaga seiloga o se tupe, seiloga o se pepa keke po o se pepa lole, faatoa e sau laia e te fia feiloai mai. E, shh, vili mai, vili mai, o le a, afai e te malaga mai i se faalavelave, vili mai, fesootai mai. Lea ou te i Samoa nei, lea ou te i Samoa nei. Lea ua alu le 2 tausaga o le tatou mafutaga ia ma auaunaga o lo o faapea ona tapena atu e Kota i Samoa nei. Faafetai lava i le tou faatuatuaina foi o lou nei faatauvaa. Ioe, leai se mea o faaletonu, lelei mea uma. Ia, viia le Alii, ua pasi atu lena tausaga. Ia, e leai se faaletonu na i ai. Ioe, o le viiga lava e foi i le Atua. Ia, lea foi ua amata lenei tausaga. Ia, tatou amata pei ona fai atu. Fiu lava le tiapolo e taofi tatou, tatou alu lava tatou. E le maua ai se meaai a le tatou aiga i aga a le tiapolo. Fai le tiapolo ia alu vaai po o aai lona aiga po o le a le tulaga o i ai. Ia, a o le tulaga lena. Ua ou misi talatalanoa i isi vaega sia, ia ona o le agaga fiafia lava ia e faailoa i lenei afiafi, ia, ua tatou feiloai foi, ia, i le aso 10 lenei o le masina o Ianuari, ia, i le savaliga foi a si o tatou atunuu. Ia, o le tulaga pei ona i ai, ia, o le a amata ai se talanoaga, galuega faavaitaimi, galuega faavaitaimi. Ia, na i ai ia nai ripoti foi na na faatalanoa mai foi e nai isi foi o uso o lo o i ai i galuega faavaitaimi, ia, i le tulaga matautia o le latou aumau ai i Ausetalia, i taimi o galuega faavaitaimi, i le matautia lea lava e logologo atu fai mai Kota, lena lava tou te logologo mai i a tatou polokalame, lea foi e logologo puialii mai taitai o le atunuu, ia tautuana le malaga mai ai i galuega faavaitaimi. A o le vaaiga lea na vaai ai i le taimi o aso fiafia ina ua le o mai Samoa nei e fai aso fiafia, ola, ioe, matautia. Taumafa napia, mo inu aava, tafaoga, ua fai ai le malovale, ua avatu le malovale, le tafao lea e fai i Samoa, avatu fai o. Fia ula vale solo i totonu o kalapu, ioe, laulau vavale, tulou, ona ua ua faasuaava. Ioe, ua faasuaava. Ona alu ai lava lea le mafaufau, le kapasa, a, o le tulaga i le le mafaufau latou, a, e pei ona ripotia mai se tatou sui faamoemoeina i galuega faavaitaimi. Sa ma talanoa, fai mai Kota, sa sili ai ona o atu i Samoa e fai aso fiafia ma o latou aiga. Ioe, o le mea lea e i ai, a, matou misia a matou fanau ma aiga i taimi o aso fiafia, na matou nonofo lava i le fale, ioe, matou nonofo lava i le fale, ae o se vaaiga faanoanoa i nisi, a, o alo ma fanau o le atunuu o lo o i ai i galuega faavaitaimi i Ausetalia, le o lea na o ai i le vaitau o aso fiafia. Ioe. Ia, ua maua loa le ituaiga mea foi lele, ua omai loa, a, ua maua le ituaiga mea foi lale, ua alu lua aso, tolu aso o momoe isi i apitaga o isi. Ioe. Ua momoe, ua o isi i apitaga, ua o isi tagata, isi lava tagata malaga atu i Samoa nei, ua o soli apitaga o isi. A, a o ifo la i ai tagata e ana galuega, ae pei e fai ai le uiga le mafaufau. A, o le mea moni lava ia, sa sili ai ona omai Samoa e fai aso fiafia ma aiga. A, ae o le mea foi e faanoanoa ai, fai mai le se tatou ripoti faamoemoeina lea, o nisi fai taitoalua ma fanau, lea e faamuli atu i Samoa nei, ma o le toatele lava o galuega faavaitaimi, fai taitoalua ma fanau. A o le o lea na o ai le isi aualii i o, ua o le ituaiga inu le mafaufau foi lea, omai faaleaga mea i kapaka, a, saaki i lalo lapisi, ai e fia ai lapisi, a, omai pule le ituaiga mimika foi lele, a, ia e le talia foi la outou e ni, e le faapea a tou atu i la atunuu ona faapea laia lea o papalagi, oi o Samoa, aua ne i faia e se isi le au Samoa ia i te i ua a ma a ma a. Vaai, e le o papalagi uma e faapena. E i ai lava le palagi e amanaia faalelei lava lau sitaili lea e fai, e te tei ai i le galo o lou malamalama. Ioe, sa sili ai ona outou omai Samoa tou te fai aso fiafia ma outou aiga taitoalua ma fanau, nai lo le fai o mo le mimika, tulou, tulou lava e le aofia uma i latou o lo o lo o i ai galuega faavaitaimi i se faamatalaga. Ae e tatou te talanoa sao lava ia te i latou o lo o aafia i tulaga faapea. Ioe, ua o rent taavale, taumafai e feoai. Ia ua fia ni faalavelave faa tau taavale tutupu mai. Ia latou o atu nei a, i le, i le, i le o lea o ai taavale i nei, a, e mua ai le, e mua ai le alu ifo o le uilipaelo ma lana uta oneone. Ae tou fia o atu tou fia aveave taavale ogagā i ngā i ngā atunuu. Ioe, o luga lava o le mimika. Ioe, e leai lava se mea e tuuaia ai le mea lea, o le mimika lava. O le mimika lava lea e faavae mai ai. A, manao foi lele e tau atu i isi galuega faa isi au piki mai isi nuu i Samoa nei. Oh, vai le tamaloa la le vai a kota la le sole, tamaloa alii e lelei foi. A, vai le alu a le tamaloa kota i auala i nei ua matuai masani. E sau lava le viiga na lafi, a, ae tau faamagava oe le falemai. Ioe, e oso lava le mimika lafi, ae matuai tele le afaina o lou aiga i Samoa nei. Tele le afaina tauleleia o galuega faavaitaimi ona o lou mimika. Ae ana faapea e o lea e te alu atu, aua e leai se isi e alu atu. A faapea e fai lou toalua ma lau fanau i Samoa nei, le soifua nai ou matua. O le upu tele lea lea e avatu e matua ae te le i tuua Samoa. Tautuana galuega, alofa mai, a, ia, o nai taitoalua, nai fafine, a, sau si ou toalua. Le malae vaalele, a, na o lo ka tausee, ka te alu atu ka te faaevaa, na o lo ka tausee, tausee i o le malae vaalele. Ona o le a? Ua susu uma le foloa i loimaka. Ioe, le loimaka mo le tagi pepelo. Ioe, loimaka mo le ola taufaasee. A, ia, fusifusiga, faigata na tatala. A, o ka le a tagi, ia nofo faalelei ma vaai i ka fanau, o lau alu o ke lafo mai tupe. Ioe, ae gaga lavea ai le ea o Ausetalia, auoi ka fio lae, ae vai le alu. Ioe, vai le alu. Pei lava mo le taavale foi lele, ua e ese le ulu o le afi la e alu ai. Ioe, e kino mai le Toyota ae afi mai le Niseni. Ioe. A o le fetagisiga lea na fai ma le toalua ma le fanau i le malae vaalele, ola, ioe, pei e to le faatautau i le malae vaalele, papa faikikili, sou le sami. A, Kulolo laau o le vao, a, ae alu atu i o pei o le tama foi lele a, ua iloa ola i Ausetalia. A, aua foi le avea lau alu atu faalua, faatolu, faafa, faalima, faaono, ma mea ua e manatu ai, o oe lava o le best o Ausetalia. O oe lava le tagata Samoa numera tasi lea ua i Ausetalia. E, fai maoaiga ia i latou ua maimau le soifua. Ioe. Se tautuaga, vaai le tapuaiga a nai matua i Samoa nei. Ioe, lea la ua uma atu aso fiafia, ata lava la si, i si a tatou paaga faamoemoeina lea na ma talanoa. Ata lava fai mai, ia lele, lele ua toe tau faamalie atu fafine i Samoa, faamolemole toe foi oe e vaai nai ou matua. Ua, ua la, a, la ae e te le i ano mai i si fafine, a, pei lava foi lele molemole, a tusa o lau vaai i si fafine lea, pei lava molemole laupapa foi lele e olo ai le tagamea i le paipa i fafo. Ioe, e vili atu si fafine, a, ia talanoa mai si au fanau lea, lea e faamanuia atu le Kerisimasi ma le, oi a e fia kama, a, ua la, le a la le mea ua e toe vilivili mai ai i nai fafine, oi oi faatali, ia ua, e faifai lava le fia vevela o le mea lea o le kama, a, ma le mea o le tamaloa, a oo loa na tago le molemole fafine i le palaka, ia, o lena la e alofa atu ai. A, e te vaai atu lava ua laa mai foi lena pei ua laa mai ae e ua tele le solomuli ae laitiiti le alu i luma. A, le uiga o le faamatalaga, e le lelei, e le lelei. A, ia o a nā mea ua faifai tafaoga, ua fai ai isi tou taitoalua i ina, na faatoa tou toe manatua lea o nai fafine ina ua uma tafaoga o aso fiafia. A, a o au lava o nai fafine ia i inei, o outou, o outou, a, e le o outou ni vale, e le o outou foi o ni fanau a, e le o ni fa, a, foi nei le uiga o le faamatalaga, o outou e vaai nisi tou taitoalua, tuu ai pea. Le iloa pe vaai atu ua lele mai le vaiaso fou pe a iloa vaai mai, a, o lea foi ua fai atu lou taitoalua i inei. E faapea e oge, e oge le sami i i'a, a, e le oge tagata le Atua. A, a ua e amio leaga ma le fafine lea, tapena foi e le Atua le isi tamaloa e lako e nofo ma le fafine. A, ae le o le fia kama, fia kama i taimi o aso fiafia i ngā atunuu, e vili atu si fafine ma si au fanau e asi atu oe, ae fai mai lou fia kama i totonu o falekalapu ma, a, puepue mai kou aka ma isi, a, ma isi fafine i ngā i galuega faavaitaimi, ia ua ala. Lea la le mea ua e toe vilivili ai e toe tauanau nai fafine e o ifo e o i kou aiga. Ia na, o le big deal la lena. A, a o maua mai e outou o lo o i ai galuega faavaitaimi, tulou lava outou paia ma outou sa ma faiga, leaga e le aafia fua a le maaveave le fua ia i se faamatalaga. Ae sui tonu lava le maka o le niu ia te i latou lea e tauvalea ai le mea lea. A, ma e le gata ina faatoilalo aiga, faatoilalo nuu, ekalesia, a o le atunuu. Ioe, a o le atunuu. Na uma loa laia ua tou foi mai Samoa, outou laia na faia le olaga lea, tou omai loa fai le talaiga foi lele. A, matua leaga faia lava galuega faavaitaimi. Matua leaga faia lava galuega faavaitaimi, leaga totogi. La e faafefea ona lelei isi lea omai fai mea aoga i Samoa, ae la e faafefea ona e fai mai oe leaga? Na ala ona leaga, o le malosi o lou mimita. Na ala ona leaga galuega faavaitaimi, a, lea e tuu atu lou aiga e lafo mai ai le tupe, lea e tuu atu lou toalua o nai ou matua e lafo mai le tupe i Samoa nei, ae te mimita solo. A, e alu atu fua tausi fua le fanau a le isi fafine. Ioe, e alu atu fua e fia fai toalua i ina. A, ma fai ai le ola soo na fai. Na e sau loa laia fai le talaiga le lelei. A o la e lelei galuega faavaitaimi. Faafefea ona fai lena tala le omai tagata, le omai isi alo ma fanau a le atunuu, faatau a latou taavale, fai o latou fale. Ioe, toe sauni e toe o. Ua le uma le fia o ona o le a? Lelei galuega faavaitaimi, le maua ai tupe. Lea ua lelei ua atinae ai aiga. Ae a sau oe lea na faamaimau le taimi i o, a, mea foi lea toe amata ai galuega a le Malo, se i toe mataitu. Ma faavave loa, talosaga lava i le Malo, faavave loa, ae aumai i tua i Fono Faavae, e filifili e Fono Faavae o latou sui e o i galuega faavaitaimi. Aua foi o Fono Faavae ia, latou te iloa uma lava talaaga o le tagata lea. Ioe. Ia, e evaeva la ia le laufaumalu, fai ai lou ola mimika, lou ola soonafai. E sau loa i Samoa e te sau matuai pu mai lava lau tama. Leai se mea aoga o faia i Samoa nei, e sau mativa, e sau loa e pese i le pese lea. O le matua leaga faia o galuega faavaitaimi, o le matua a ma ma ma. Ae sau le isi tagata galu galuega faavaitaimi fai mai, e aivalea, na laga leaga galuega faavaitaimi o lou fia kama. Ioe. Aua ne i o tatou faamoemoe e sue ai ni outou taitoalua fou i galuega faavaitaimi. Afai o lau faamoemoega lea, maimau le taimi. E maimau le taimi. Ioe. Alu e galue, galue galuega faavaitaimi mo le manuia o lou aiga. Ia, tatou see mai i le tulaga e pei ona delay ai vaa a le Air New Zealand i Samoa nei. Na ta sao atu lava lau comment i le, i le live a le isi, a le toeaina lele o ai, lea, lea i nei Samoa, mai fea? Ua ova le le mafaufau. Ioe. Aua foi le tuufaua, a, aua foi le tuufaua toeaina tagata, ma ia aua foi ne i vifoa le upu lea o le matua, e fai ma tali pupugi o le le mafaufau. Ioe. Mo le tagata e nofo i lalo ma mafaufau. Ae le o le nofo i lalo pue mai le live, a, ma fai mai le Malo solitulafono. O le a le mea ua e pese soo ai i lena upu? O le a le mea ua e pese soo ai i lena upu? O le a le solitulafono na e te tautala soo ai lou gutu? E le vifoa foi lou matua ma mea foi lele e taotaomia ai se tala e fai atu sao lava ia te oe. Soia e te le mafaufau. Oi oe! Oi oe! Ia la pue e delay mai le vaa a le Air New Zealand. Le a le manatu o oe? Ke manao a faaletonu lava le vaa ae sau le vaa e avatu tagata. Kamupani vaalele a atunuu la, ua i ai lo latou tomai, ma e faataua ia te i latou soifua o le atunuu. A e pisa soo, ma e fai mai le mea lea sa fai atu e le faigamalo, le faigamalo solitulafono, o lau upu lea na lafo. Faigamalo solitulafono sa tatau ona aumai le, le vaalele. Aua, aua le vifoa le delay o vaalele a le Air New Zealand ma mea e sese ai le mea e te saga agai ai. Ioe, e tui ai e le tamaitiiti lou gutu i lau sikaini na. Lea foi la alu atu lenei tausaga o fai le taufaaleaga. A o lou gutu lava le sau ai le upu lea. Faigamalo solitulafono. Faigamalo solitulafono. Aua. Aua le ola ola i fafo na e sau la ia le ma lau sikaini na pei e te sau faifai mai i. E. Vai o lea kaa le fili. E le vifoa lou matua na ma e le e le taofi e le faapea a alu atu le moko o le gutu ona fai mai lea le kali kali moko moko kali leaga e matua si toeaina leai. A ua tui lava tui. Ioe, a ua tui loa tui. Fai soo le mafaufau o nei tagata. Alailoa le afioga i le Taitai o le Malo. Alailoa Minisita o le Kapeneta ma le Faigamalo. Alailoa tagata faigaluega a le Malo e faatino se tautua ina ia faamalieina le atunuu. Ae pisa soo le gutu Faigamalo solitulafono. Faigamalo solitulafono. Delay mai vaa a le Air New Zealand, ae pisa ai fua i le Faigamalo solitulafono. Pisa ai fua sa ka mea lea sa fai atu sa tatau ona aumai se vaalele. A tatou toe foi nei e iloilo le vaalele, lea na cancel e le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ona afai la e te le malamalama ai, lea o le a toe faamalamalama atu. Ioe. Na omai tapa lipoti a mai a, e le faapea la a omai le faigamalo fou a le FAST, na omai laia faamoemoe a ia te i latou tagata faigaluega o le faigamalo talu ai, po o ai le faigamalo i tua atu, e fautuaina i latou. Leai. E omai le faigamalo fou, e omai foi ma o latou faufautua fou. Ioe. Lea la na omai, ua tapena le vaalele e aumai, ae fai le fautuaga a i latou foi o tagata atamamai. Aua ne i outou mafaufau na o outou e i ai le mea tau o le atamai, leai. Soia ia, la e soifua le Atua. Ioe, la e soifua le Atua. Lea na ala ai ona le aumaia. Ioe. Le a le sootaga o le mea lea? E o fua i le vaalele. A delay le Air New Zealand, o vaalele, a talanoa le Air New Zealand, o kamupani nei lea i luga i le i tauvaga a kamupani vaalele tetele o le lalolagi. Le Air New Zealand, le Qantas, ioe, le tauvava ma kamupani tetele a pei o vaalele a ile i fea a le Emirates. Le milo koe ma Niu Sila i totonu i tauvaga ia. O le a la le sootaga o le faavae o lau tala agai i fai mai o le faigamalo solitulafono ma le le aumaia o le vaalele? Ioe. Fekala'i le tofa. Aua le faalogo atu lava ua fia tautala na tautala laia i se tulaga le mafaufau. Leaga e matuai ou le fia faalogo lava i le tautala soo o le gutu o le tamaloa lea. Faigamalo solitulafono, faigamalo solitulafono. Ioe. Fai lelei lou olaga. Fai lelei lou olaga. A na fiafia tagata ia te oe, faapeni lava o faaauau lau leitio. Leai se isi e fiafia ia te oe. Leai se isi o fiafia ia te oe. Leai se isi e fia faalogologo i au faasoa. Ioe. Leai se isi e fia faalogologo i au faasoa. E te fiu po o le a le tuaiga femilosai o le foeuli e te sau ai. Tasi lava le vaai a tagata ia te oe ua iloa oe. Mea na e liga inoino o tagata. Aua e te le mafaufau faapena. O le fai o au tala mai fai mai le faigamalo solitulafono. Ioe. Ke iloa ua e ai polesi mai uta i Tanumalala. Ia. Ua lelei. Ma e le vifoa foi le le faamaonia o lau soligatulafono lea na i ai. A, e le vifoa foi le le faamaonia o lau solitulafono i ou moliaga ma mea la e fiki ai pei o le pei o le fiki a le polo foi lele. Aua. E le lelei faamamalu ou tofi o le Ekalesia. Faamamalu ou tofi faale-Ekalesia. Faamamalu lou tamā matua. Faamamalu le avea ai o oe o se tamā e tausi aiga. Ae aua le faia ngā tuaiga lafoga le mafaufau faapena. O le vaai a le Air New Zealand, a vaai e le saogalemu mo le soifua o tagata, e le oo se malaga. Ioe. Ma e leai se mea la e vai e leai lava ma se Savaii na vaai atu o pue mai sona. A, tagata uma na faafetai. Tagata uma ma tagata atamamai e faafetai ina ua logo ane, ua delay le vaa ona o se faaletonu. Vaavaai isi tagata ia na pue ifo agai a latou ma faasau o latou finagalo i luga. Matuai fiafia ma faafetai viia le Alii. Faafetai le Atua. Ioe. Faafetai, na o le faafetai le Atua. O le a se manatu pe a na faapea o le vaalele ua i luga o le ea, ua itula talu alu ese ma Samoa, ae faatoa iloa mea nei. O le a le gaoioiga e mafai ona fai i luga o le ea? Ae na o le tagata e atamai ma le tagata e faatuatua i le Atua, e faafetai ane lona loto i le Atua, e tusa ai ma le logo ane o le tulaga ua i ai le faigamalaga ae le i tuua Samoa. Ioe. Ia, o lou taumafai lea e faaoloataua le atunuu ma pei e, a, ua pei foi lele, ua pei foi lele, ia na e tago fua lea tau mai fua ma tagata i le motu tele i Salafai. E toatele le au Savaii na matou talanoa na sauni i o i le malaga lea. Ko ai le Atua. Tusa pe vaiaso a malaga, a ia saogalemu te o ai. Taumafai fua e faapipii mai i fai mai o le mea lea. Na laga ia mai le kalafu o le vaalele na i ai. Ua pei o mea a latou. Laia. Tuu laia. Mogomogoa mai a faapena le taufaaleaga. Aua le mogomogoa mai a faapena le tulaga mo le Sieniuali foi gale, a. Ua faapea au ia la a oo, aua ana oo lau puega, lau puega live i totonu o fale, o fale le taua i le malae vaalele. Ia, na manaia la ia lea, aua na i ai le taimi na poloka ai fale lea taua i ina se i o atu ia loli e pamu mai. Na ou faapea la la oo i ina lau live. Ia na ou faapea la ia lea, faafetai, faafetai la i si toeaina lea, lea ua alu e live mai le mea lea. Ioe, ina ia logo le atunuu, a, aua ne i faamoemoe atu se isi e faaaoga le fale le taua la i o, la e faatali le loli e alu atu e pamu. Tulaga lena, e le lelei ia ituaiga mea faapea. Lea foi la amata atu lenei tausaga. O mamā lou loto. O mamā lou loto. A, o le a le tulaga o i ai oe i le amataga o lenei tausaga fou? O mamā lou loto. Ia a mamā. O le a faafefea ona e fai mai e te talitonu i le Atua, ae te le talitonu i le filifiliga a le Atua ua faatulai mai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia. Tagata, o le 99% o tagata na i le malae vaalele na fesootai ma o matou talanoa. Faafetai i le Atua. O lea ua logo mai ua delay le vaa, ae le i o ese atu. Ioe, ae ua le taimi o le po. Ioe, a ua maua se nofoa e te nofo ai i le malae vaalele, pue sau live. A, le a mea na e le faapea ifo ai, faafetai i le Atua. Ua e toloa lenei faigamalaga ona o le tulaga faaletonu i le vaalele. Ioe, na o le loto faafetai le mea e te faalogo atu. Ae logofie mo le tagata e tomumu ina ua toloa le vaalele, lona uiga e te manao e sau le vaalele leaga e alu e ave oe. A, tupu loa lea o le faalavelave, toe tautala foi laia o le gutu. Tagata, faafetai i tagata ia na i le malae vaalele na o latou maua tonu le agaga sa tatau ona i ai. E le i kea ni galuega. Ae vaai le mea lea e faalala mai, o nisi e o ni maliu. E a? E toe ola mai le maliu pe a e alu atu. E toe tu mai luga le oti. Vaivai i. Ua tele se galuega e fia fai i. O i e manaomia na toe vali. Sui le vali. A leai, sui atoa au apala. Ioe. Kuaʻi vaivai a o i. Ia vai le mea e faavae ai le lagona. O nisi e fia malaga i maliu. Tuu le maliu ia ua maliu. Tuu le oti ia ua oti. Ua faatasi atu lona agaga i le Atua. Ae alu ane lona tino i le eleele. Faapea toe ola i luga le oti pe a e alu atu. Faapea toe nofo mai luga le oti, fai mai, oi, e no ka faatali atu lava se i e sau faatoa ou oti moi ai. Ioe, tuu e le lelei. Ioe, tuu e le lelei. Sa tatau ona pue sau live faapea, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua i lou agalelei, lou alofa i si o matou atunuu. Lea ua e toloa le faigamalaga sa fuafua i ai ona o ni tulaga faaletonu i vaalele. Ioe, o le agaga lena na i ai le 99% o tagata sa tuu e malaga i faigamalaga ia. Ae tautala mai le tagata, a, ae faamuamua mai luma le oti o nisi e malaga i le oti. A, sole, o le oti ua oti. Popole oe ia te oe o na e te ola. Ioe, o le oti ua oti. O ka i, oti. A, popole oe na e te ola. Ola a, ola. Ioe, popole po o lelei lou loto. O le tulaga i le tatou mataupu e lea ua la faamuliai ai le tatou talanoaga i lenei afiafi. O le tulaga e pei ona i ai ia galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo, lea sa amata ai le tatou polokalame i se faatalanoaga po o le feiloaiga a Tusitala ma le Afioga i le Alii Komesina le tumau mo le Matagaluega o Leoleo, ia le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga. O le vaitau aso fiafia na uma atu, o, ni, o se aso fiafia pito sili lea na ese i lau vaai i le leai o ni soligatulafono matuia na tatou vaai ai. Ioe, leai ma se mea. I le ripoti lava ia a le Matagaluega o Leoleo, i le lipoti lava ia a le Matagaluega o Leoleo, e leai se tulaga o ni soligatulafono ogaoga na faapea ona aliae mai le vaitau aso fiafia. O i lea tatou te iloa ai le tulaga maualuga o aafiaga o fualaau faasaina i totonu o si o tatou atunuu. Ioe, i totonu o si o tatou atunuu. A na leai galuega ia na oso a le Matagaluega ma osofaiga ia na alu a le Matagaluega o Leoleo ma le fesoasoani a le Ofisa o Tiute ma le Vaega o Taifau Totogi, moni lava lau tala. Tafio o lae pe a na leai galuega na ae lumanai ai aso fiafia. Tafio o lae i se tele o ni faalavelave tatou te le manaomia. Tafio o lae i se ogaoga o ni soligatulafono e tutupu mai ma tulai mai pe ana faaapea e leai le galuega lea na faatino a le Matagaluega o Leoleo ma le Ofisa o Tiute. Vaavaai le taua o le osoga o le mea lea na oso i le amataga o Tesema i le tausaga lea na tea. E oo mai le vaitau aso fiafia, ua amata ona pei ua fai i lalo, ua amata ona lalafi tama, ua fefefe feoai i latou e tagofia fualaau faasaina. Ioe. Ma e ou te faafetai. Ia, aua o le fesili lava e tupu mai i le mafaufau. Na amatamea le tamalii foi ua faamaui atu lona avea ai ma taitai o le Matagaluega. Na amatamea i le tulaga i le tatou savaliga o lo o i ai nei, tetee atu i fualaau faasaina. Ae a na le tofu mai i totonu le Sui Komesina lea ua avea nei ma Komesina le tumau o le Matagaluega, ma ia tauavea tiute uma o le Komesina, e le mafai ona migoi le mea. E le mafai ona migoi le mea e faatino mai le mea lea. Se manu na o le pau lava lea o le mea tatou te vaai ai, na o faasalalauga, tetee atu i fualaau faasaina, tetee atu i fualaau faasaina, tetee atu i fualaau faasaina, tetee atu i tua o le paipa o lea aiga, tetee atu i tua o le paaute o lea aiga. Ioe. O au ia, matuai ou faafetai i le galuega a le Matagaluega ma i latou uma o lo o galulue mo le puipuiga o si o tatou atunuu mai aafiaga o fualaau faasaina. A lea na tatou tilotilo i ai? A lea na tatou vaavaai i ai? Lea ua aumai le ripoti i ni faalavelave ogaoga na tutupu, leai se mea. Aumai le ripoti i ni faalavelave na maimau ai le soifua, leai se mea. Lona uiga, matuai maalili, matuai maalili afi o tagata tagofia fualaau faasaina i le vaitaimi o aso fiafia. Lona uiga, e le i feoai ona ua tele le aisa lea ua maua mai totonu ma aumai e le Matagaluega. O aisa, o i lea ua ou faasaoa ai le saunoaga a le Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma le Ofisa Sili o le Vaega o Tiute. O aisa nei na tatope mai le faaiuga o le tausaga mo le faamoemoe e kava ai le Kerisimasi. Tusa e pei lava o lea e lau mai pusamoa foi lele e kava ai aso fiafia. A, pei lava mo mea o pusa meaai mai, a lea ua alu atu le tatou oka lea e kava ai aso fiafia. A lea ua tatou vaai i ai. Na matuai suegi i luga i le Matagaluega, feliuai i le Matagaluega, vaipanoa uma sa maua ai faamatalaga ma masalomiaga. E i ai foi la nisi o lo o sa'i faapea, o lea e o e osofai ia fea ma fea, ae le o omai e osofai i fea fea. Vaai faamolemole si o tatou atunuu. Afai o na e te silafia, a, o la e i ai lou silafia, o le nofoaga lea e te iloa o le e tumutumu ai tagata, o i le fai ai le aisa. O le a le mea e te le vili mai ai e lipoti? Fili i totonu e lipoti. Ona gaioi atu laia o le Matagaluega e faatino le latou galuega. A o lou faatalitali vaai, e le migoi leoleo seiloga e lava ni mau. E lava ni mau. Ua tatou vaai i osofaiga ia e alu nei. E leai lava se osofaiga o misi mai ni fualaau faasaina. Leai se osofaiga o misi. Leai se osofaiga o misi mai tulaga i auupega ma mea ututau. O i tatou te iloa ai, e le tasi se aso e le vili mai loa nei a Famasaga Leiataua, faamolemole, o le aiga lea le vai, o le aiga lea matou te soo le vaai atu lea e fai mai le latou ulaga aisa. Lele vaavaai lele fai mai le latou aiga taga aisa. E le tele vili atu loa mai loa. E iloilo e le Matagaluega ina ia omai le Matagaluega, ma o le popolega foi o le Matagaluega ne i te i ua i ai nisi mataupu e toe faasasaga atu. Mea la lena, afai o silafia e si o tatou atunuu o i ai ni vaaiga faapea i tuaoi, po o fea lava se aiga o le nuu o lo o i ai, faamolemole, fesootai i le Matagaluega o Leoleo. Faafesootai. O lou sao taua lena. Ia la e oso e tusitusi i luga. Oi sole le ona le osofai a o pai ma lafai ae le toe omai e avatu le alii le avatu. Tago e lipoti ma vaai lelei po o mautinoa e sau le osofaiga a leoleo ua o la e sao i ai ni mea e faaogomolia ai. Ioe, e faaogomolia ai. Ia o le tulaga lena i le galuega a le Matagaluega lea sa i ai i le faaiuga o le tausaga na tea nei, oka, ua vaai la i ai, leai ni faalavelave tau taavale matuia. Aua foi pei o le vaitau lea e felelei ai le o a taavale a tama. A, ua tuu mai la faatulagaina, a ua oi mai la, ua sili atu le matuia, ua sili atu le matautia. A o lea, ua matuai tele le laveaiina. E oo i faalavelave i totonu o aiga. E oo i faalavelave i totonu o aiga. Ua leai ni vesiga sa pei ona masani ai vaitau aso fiafia. Fai talanoaga aiga, ae alu atu ai ma le tagata e ova le aisa, ova i fualaau faasaina, fai atu ai le ogaoga manatu ona tupu ai loa lea o le felautoa'i ma tulai mai ai vevesi e le manaomia i totonu o aiga. Ioe, o le tulaga lena. Ese le matagofie o le faatinoga. Ia, mai le 24 o le masina o Tesema, le masina lea na tea atu nei o le Kerisimasi, i le aso 6 le ripoti a le Matagaluega o Leoleo i Upolu e 9 isi osofaiga ia na alu ai. 22 i latou na molia, e aofia ai le toafa ia tamaitai. Ua leai lava se osofaiga e le sau ai ni tamaitai. O le matuai faanoanoa tele le mea lea. Ioe, o le matuai faanoanoaga tele lea mea. Alu atu lava le osofaiga maua mai ai tamaitai, alu atu maua mai tamaitai. Ioe. Upolu lava ia, 22 na molia mai osofaiga e 9 mai le aso 24 i le aso 6 o le masina, 24 o le masina o Tesema i le aso 6 o le masina lenei o Ianuari. Ia, 18 alii, toafa tamaitai. Ioe, mai afioaga eseese. Ioe, mai afioaga eseese. Ma e ua i ai foi le faamoemoe o le Matagaluega, o le a aumai foi i luga ata o i latou nei. Manatua, o lea e alu le 12 masina o le faalauiloa a le Matagaluega o Leoleo e tetee atu ai fualaau faasaina, o le avanoa foi lena e migoi ai le mea lenei. Fai lava ma togi mai luga ata. Ah, ia, e moi lava foi lea i le tulaga i aiatatau ma faapena. Ah, ae o la foi e i ai Tulafono o lo o limataitaiina ai le faatinoga o galuega a le Matagaluega o Leoleo e pei ona saunoa le Komesina. So i lou talitonuga, fai lava ma felelei mai luga ata. Ioe. Osofaiga a le motu tele i Salafai e tolu osofaiga, toalua lea na molia mai e aofia ai foi ni tamaitai se toatolu. Mai i le 15 i le 50. tausaga le matutua. O le faanoanoaga i nei ituaiga vaitausaga, o le talavou a 15 tausaga, o le vasega 10 lena i totonu o kolisi, o le vasega 9. Ae se i vaai ai o lea ua aafia i fualaau faasaina. Ioe. O i lea e tau avatu ai se lagona, o le matuai matagofie o le faatinoga lea ua alu nei. A, se i o tatou puipui ma laveai mai, o tagata ia e tagofia mea ia, matuai iivi lava maka e faalogologo mai i tatou polokalame. Matuai iivi, e le fia faalogo i tatou polokalame ia e fai. Ona o le a? O le latou vaisu lea o fualaau faasaina. O le latou alagatupe lea o lo o tausi ai o latou aiga. O fualaau faasaina. Ioe. Lipoti mai totonu. A faapea o e vaai atu e leai se tagata faigaluega, a o taavale ia e tutu i le aiga lea, oka o taavale e gata ai taavale, la e i ai lou masalo. Lipoti i le Ofisa o Leoleo. Ioe, la ua i ai lou masalo. Aua lava ne i o tatou aafia a, i ni tulaga i masalosaloga ae e nofoai. Aua e pei lava o le upu masani, a e iloa le mea e tatau ona fai ae le faia, o le matuai e na e te sala i luma o le Atua. Afai e moni lou alofa i si o tatou atunuu, a, ma le tatou savaliga faatasi ma le Matagaluega o Malu o le Malo, tatou te tetee atu i fualaau faasaina, faatino, faafefega faatino, lipoti. Afai ua i ai sou masaloga, fai atu sole, ke fai atu e nonofo le aiga lea i le faleoo a o taavale ia e tutu ai oka. Taavale e omai le leva o le po, taavale oka, o a, o a ia taavale o le fesili. Lea e te fesili oe ia te oe. O a ia taavale? Faamata ai lea o ni aisa ia e fai i tua o le fale o le aiga lea. Nga ua i ai ia te oe le masaloga. Ma e asa le faiva, ae le asa le masalo. Tago e lipoti. E te lipoti atu la i le Ofisa o Leoleo. E le faapea e te lipoti atu loa, omai loa le ia Tauafamasaga ma lana Matagaluega. Leai. E faatalitali ma tilotilo. Ioe. A maua atu ma numera o taavale ia e tilotilo, e sue i luga o le system. A, a faapea, o le taavale lea lea na aumai le numera. E lua taavale ia e aumai e le aiga lea le lipoti. O lea i lalo uma le igoa o Kota. A o Kota e nofo i le faleoo. O le ala galuega e ave taxi. E faafefea se ave taxi na faatau ni taavale se lua? A, e tutu i luma o lona fale. A o lea e nofo i le faleoo. A o lea e lesitala uma i lona igoa. E faafefea i se ave taxi na fealuai ni rental, lua rental tutu i luma o le fale? Ioe. O le tulaga lena. A i ai loa ni ou masaloga, lipoti. Vili i le Ofisa o Leoleo. E te vili atu la i le Ofisa o Leoleo, ua i ai lou sao, lea ua e fesoasoani i le tatou savaliga o le tetee i fualaau faasaina. Ia, iloilo loa. A faapea la e te vili atu, o la ua i ai ma nisi lipoti se lua pe tolu i o i le Ofisa o Leoleo, ua agavaa loa le Matagaluega, faapea, ui, lea la ua toe sau ma le isi lipoti lea. Ia, tapena, tatou tapena i i po o le a le taimi lelei e pingi ai i, mautinoa lava o lea ua i ai le malosiaga a o masalomiaga o fualaau faasaina i i le nofoaga lea, i le aiga lea. Ioe, tatou vaavaai. Aua tatou te kea i tala faavalevalea lea e alu nei fai mai e, o le lotovale lava na o ai lipoti si aiga. E a? O ai e fia lotovale i ni faiga o ni aisa? O ai e fia lotovale? O ai e fia lotovale vaai atu? A, ma o tagata foi ia e faia tala faavalevalea ia. O tagata pito sili na na le alolofa ni a latou fanau. Ioe. Le faia le ituaiga faamatalaga faavalevalea lea. O le faapea mai, ia gale, o le loto leaga i si aiga. O le loto leaga ia Pai ma Lafai. La mea la leaga ai loto? E leaga ni loto o nisi vaai atu ua fai mai ni aisa a le aiga. Leai, leaga e faasa. E faasa. So ia ia tatou te maua lena mea. Ioe, a ua i le tago oe e lipoti, a mea se i tupu i se isi o lau fanau, se i tupu i lou aiga ni aafiaga e mafua mai fualaau faasaina. Ma o le mea lena lea e tupu nei. E lipoti loa e lea aiga le isi aiga e masalomia i fualaau faasaina. Iloa ifo ave le faiga o tala. Iloa pe mea o ai fua lipoti isi aiga. Na vaai atu loa ua tutu mai taavale le E mulimuli lou mafaufau. O le vaai a le Atua i lau i ou mafaufauga, fai mai le Atua e solo ai vae i lau tala lena. A o le vaai a le Atua i le tagata na lipotia le mea lea, e vaai faapenei le Atua i ai, ma faaamuia i ai le Atua i le tagata lea ua na iloa le mea e fai, fai loa. Fai loa. A iivi la le faalogologo a outou e tagofia mea ia i a matou polokalame, e le kea se isi ia outou. Lea ua ou fai atu sao lava. A, ou te le kea iā oe pe te ita mai ia te au i lou talanoa i mea ia. O e leai lava ma so'u magu kea iā oe. Ioe. Ona o le a? E faamuamua lou kea i lau fanau, lou kea i lou aiga. Ioe. E faamuamua lou popole i tagata lautele, o alo ma fanau a le atunuu. A o oe lea e te ita mai i le matou talanoa soo i mea ia, leai ma se isi e kea iā oe. Lea matou te talotalo ia loka oe. Ioe. O le matou talosaga lena lea i ai, ia loka, ia maua oe ma loka. Ioe. A afai foi la e i ai se isi mea i tua atu o ou mafaufauga ia Kota, e lelei lava lou kami mai i luma. A, 360 tikeri, o le pupula lena. Ioe, o le pupula lena. Ma e aua ne i o tatou, si o tatou atunuu, aua ne i o tatou mata'u i ituaiga tagata. Tatou te mata'u e a ia tagata o a ni mea o ia latou. A, tatou te mata'u e a i ai o a ni mea o ia latou. Ia, ma tatou vaai lea ia se osofaiga a leoleo e le maua mai ni laau malosi. O mea ia lea e faamoemoe i ai, laau malosi. E palaaai. Ioe, e ese lava le uu o le laau malosi, ese le le iloa faaaoga le laau malosi. Ese lava le uu ma faalala le laau malosi, ese le palaai e oomi le trigger o le laau malosi. Mea la lena lea e fai atu lava lau fautuaga, outou nei e fai pei tou te tau faamata'u i tagata o le atunuu ona faapea o outou a ua outou maualuluga ona o fualaau faasaina. E leai ni mea o ia outou, empty. Tou te gaogao i i, tou te palaaai. Ua tou te omai e faamata'u tagata. Ioe, e le before le fetonitonia'i solo lou ulu ma ma ou uiga foi na le faatagata ai aisa e fai ma mea e fefe ai se isi ia te oe. Ioe. Aua ne i sese se isi i lau tala lena. Aua ne i o tatou faapea, solis, na o tama sasao, tama la lana ua tagofi i le aisa. Tagata pito sili na na palaaai. Ioe. Tagata pito sili na na toilalo. Le taitai, ke le taitai na ou fefe i ituaiga tagata. Ia la faafefea na sau. La sau loa na ova. E sau pei foi lele e sau e faamata'u tagata o la e kilia. E le iloa le ituaiga galo e galo ai e oe le malamalama i le ituaiga sitaili lena. Leaga e i ai mea ua tutupu, leaga o lea e tutupu i taxi. Tou te o faaaoga taxi, tou te o ai, tou sosola e le totogia taxi. A o le aso atoa o faigaluega lea ave taxi i suega o le tupe, e le gata e ave ai lana tupe i le tagata e ona le taavale, a o le tupe mo le tausiga o lana fanau ma lona toalua ma lona aiga matua. Ae pei tou te omai e faaaoga taxi. Tuualalo foi ia te outou ave taxi, aemaise outou e fou mai le galuega, tulou, o le upu e to ia te au. Outou e faatoa tou faia lea o le galuega faaave taxi. Aua tou te seetia gofie. Aua tou te seetia gofie. Uma i vai ka uso o le isi fale, ma le isi ka o le isi. Ah, ka o i fea ma fea ka. La ua ua faataamilo solo oe i le tagata le ova le aisa. Ioe. A o le fesili, o i ai sou mafaufau e totogi lau taavale? O i ai sou mafaufau e totogi lau taavale? E le mea o tupu. Na ona alu atu lava tu alu le atoa ae tiai ai oe. A i ai loa ni ou masaloga i se pasese e oso atu e tagofia fualaau faasaina, o le stop muamua fai e totogi mai le taavale. Ia, totogi mai ta aumaiga lea mai Apia agai i fea? Ia, la tau ia si i Vaitele. Ia, totogi mai le ta aumaiga lea i Apia ka i Vaitele. Ia, avane lau $10. A, po o le $9 ua $9. Sau mai Apia i Vaitele. I Vaitele tai i le main road. Ioe. Ia, a faapea e uma toe o i Apia, uma toe vaai atu i ai, ia toe aumai le isi ta $10. Aua e te tu faaputua, leaga o le fealuai na e fealuai le tagata, o la e fealuai e sue sana mea. La e fealuai e sue sana mea ula. A o lea o le a faataamilomilo atu ai ma lau penisini, alu ai ma lou taimi. Laku loa sola, ae pe lau taavale leai se penisini, leai se tupe i le taimi atoa, le 2 itula pe 3 itula lea. Maitau lelei foliga. A maua foi se avanoa e te pue ai se ata telefoni, pue le ata. Pue. Ae afai foi, a, e te vaai atu e te le faa, e te le saogalemu le tagata lea, vaai, o ave taxi. O le olaga faa-ave taxi. Ua matou masani ai matou nei na, ua leva ona matou galulue i lenei galuega. O ai a le stand ke tau atu ai 1000 ai loa. E tu lava le ave taxi i le ave taxi. Pe e te masani i ave taxi o le stand nga pe leai, na ona e afe atu lava fai mai se i tou omai lava i le alii lea. Ioe, se i tou omai lava i le alii lea. Lea ua fua ua, ua itula ma feoai leai ma se tupe o lau taavale o aumaia. O i ina la la e vaai ai loa ma le tagata tai pei o le, o le alii foi lele lea na tuu ia ia Feka susu le ofuae. Ioe. Kapa i le isi ou uso a ave taxi. Se ai loa le mea e faai atu e faaletonu, kapa i le isi ou uso a ave taxi. Ioe, ae le o lou vaai atu lava ua e oo i puapuaga, ua oo lava i le tulaga faaletonu, a o lenei e te fia lototele lava. Nei e te fia lototele lava. Afe a, vaai atu se mea o putuputu mai ni taxi, afe loa i ai. A e afe atu ai, uso, se omai lava le alii lea. Se i vili atu lava le alii lea. Loka ma le taavale. E omai lava leoleo nai totonu o le taavale. Ioe, a mafai loa ona tou fasia i ina, pe a fia fiki oe, fasi faalelei loa, lea la u kalamoa ia. Fasi faalelei loa. Fasi lava i le mea e pipili ai. Se i o tatou galulue atu la ma le, ma, ma, ma le omai pei omai faamata'u tatou galuega faa-taxi. Leaga o galuega nei lea e tausi ai tatou aiga. Ioe. Galuega nei lea e tausi ai tatou aiga. Tatou te usu i le taeao e le i malamalama. Tatou te le aai pe a ogasilou aso. Ioe. Maua se avanoa sau le fale toe alu atu. Aemaise lea ua uma. A oso mai la le ituaiga pasese lea, a o le ituaiga uiga lea. Lea lau moni lava, fasi loa. Fasi faalelei. Matua fasi faalelei a, vili loa ma leoleo. Ioe, vili loa ma leoleo tu loa i ai. Pe le maua mai la saka tupe i le mea lea, a ua malie la ka fasi e fasi ai. Ioe. Leaga ua fai soo, fai soo e latou le mea lea. O le feoai feoai a, ua leai ni penisini o latou taavale lea e o e sue aisa ai. Omai kulioso i taxi. A o le popoto ia o taxi o tamai e filifili. Nai toeaiina, nai tamaiti talavou ia e faatoa ave taxi. E iloa e sao ai latou sikaili. Ae vaai mai loa ia matou nei, a, ua, ia, ou te le faamaualuga au ia te au. E vaai mai loa ia matou nei ua matou, ua, ua, ua matou iloa uma le ituaiga. Ia, fai a lau tala o le isi alii na, na sau ma lona oga, o le oga la. A, oso tusa na alu atu le stand, piki lana taxi ou sau loa, ou sau loa la momoli atu ai se tupe e totogi lau taavale. Ia, mai loa lea o le 20. A, fetaui ma le mea lea e alu agai ai. Na ona totogi au alu ese mai le taavale ma le stand, a ou faalogo atu le faki, e pei e fia ulavale. A ou faapea ia ua lelei. A, o le a ou faia oe le mea e ke, se i tulou lava, o le a ou faia oe le mea e ke suaki ai. Ioe. Faatoa vaai lea o le tagata lea, a, o le ulupoo lea e laki o ua leva ona pue atu tifaga. Faa-12 ona taamilomilo le taavale i le ogatotonu o Magaala e le pisi. A. Na ona ou tu ai taofi, tala fai atu atu fai atu ua uma lou ona. A. E lelei o lea ou te fasia oe i le faataavili o le taavale. Ae ou te le o fasia oe i ou lima. A ua iloa ua leai lava sau taavale e te fealuai ai e te alu e sue sau aisa, aua e te faamoemoe e te alu atu fua e faaaoga matou taxi. Po o ai lava le taxi. Ioe. Ae afai foi o i ai sau o ave taxi e te lua ula aisa, alu e faaaoga tou taxi na. A maua faatasi atu ai lava outou, maua atu ai. Ae aua le sau o oe e te sau e faaaoga taxi o lo o galulue e tausi aiga. A, o lo o galulue e sue le turn in e ave i le owner o le taavale, ae te sau. Ia, pei o le fautuaga lena lea e avatu mo outou foi nai uso ave taxi. Aua e i ai nai tama matutua o lea faatoa latou faia lea o le galuega ona ua maua mai a latou taavale i o latou fanau. Outou ia malaga mai galuega faavaitaimi lea ua outou omai faatau tou taxi le manaia. Ae tautuana le vaega lena. Aua ne i o tatou seetia gofie. Ioe, aua ne i seetia gofie. Aua foi ne i oso ifo le tagata ai aisa ma ana sitaili na te alofa mai, oi sole, lau faatama ai aisa koe loa. E, e uma alu le tama ula aisa, le totogia lau taavale, sei e le owner lau taavale, le aai lau fanau, le aai lou toalua ma lou aiga, ae faavalevalea. Na ona fautua atu, ae le fai ai, ne i outou matau mai nai uso ave taxi, ave taavale, ua faapea ua ou faatonuina outou, leai. Leai se agaga faapena ia Kota. O lea ou te fesoasoani atu. O lenei lava e fesoasoani atu, leaga ua tupu soo, afaina ai a tatou galuega, tatou taavale laupasese. A e iloa foi, a, e te vaai atu o se tagata e ono afaina ai lou soifua, a ua ou taua atu ia te oe. O le galuega nei o le taxi, pei lava e tasi, tulou lava lou gutu ma le afi, pei lava e tasi le laualo e omai uma ai ave taxi. Taimi e te afe atu ai ma le fesoasoani, e tu mai le ave taxi na, le isi ave taxi, pe masani ia oe pe leai, e tu mai mo oe. Ioe, na ona e faalogo atu lava e fau le talanoa, e afe loa se stand. Faamole, se to mai lava le alii lea. Se to mai lava le alii lea. Ioe. Aua la ke vavao, a o ifo lava ave taxi na e fasi, fasi loa. A, o la ua sefe mai oe. Aua ne i o tatou makavalea i ni tagata faapea. Ioe. Oe foi le ave taxi lea e te faafogafoga mai ae te tagofia fualaau faasaina, e le o sau galuega le taxi. Aua la e te nofo umi ma lau ula aisa i le galuega faaave taxi, leaga e tauvalea ai fua le matou galuega ma le matou valaauina. Ioe. Tauvalea ai fua. Mea na e maua kulioso ifo loa laia o pasese tamaitai, na ese loa laia o le talanoa. Kulioso ane pasese a i nai fanau tamaitai po o nai mafine, sui loa i na ma lau talanoa. Ioe, e le lelei, faatauvalea galuega. E ou fai atu. A e faalogo atu e te aafia i aafiaga ia, e le o sau galuega le taxi. Alu sue se isi au galuega. Pe tuu le taxi alu e tulei le aisa. Alu e vaai le ka, po o ai le tata ula aisa na e te alu ai. Tuu le taxi, sue, sue le aiga se isi latou avetaavale ae alu e tulei lau aisa. Lelei na a ua fasi ai lava oe le tagata fasi ai. A la e laveai mai le meatotino a le tagata nai aiga ia e mai e tou te faigaluega ai. O le isi e avatu le taxi e faigaluega ai ae avatu fai ai tuleiga o le aisa, tulei le maluaga. E le lelei. Leaga o meatotino, o atinae a nai aiga. Ua faamatuu atu le faatuatuaga ia te oe e te sau e te alu e te ave taxi. O lau galuega lea, aumai lava na o le turn in a le taavale ia ae pule oe i tupe uma o le taavale. La ua ui mai ai. Ae a e sau la o lou uiga lea e te sau e te alu e tulei ai lau aisa ma e tuu i ai oe le tagata. Ioe. Ma o lea ua ou fautua atu, afai o lau amio lea, alu ese. Aua e te nofonofo i le galuega leaga e tauvalea ai fua ave taxi. Lea foi la faasauni e toe ae aoga. E i ai le talitonuga e le matou te le manaomia, matou ave taxi, matou te le manaomia ituaiga avetaavale faapea e faatauvalea ai matou galuega. Leaga o matou lea e tiai mai ai le faatuatuaga o nai matua. Kota, sau lava si ou uso se i momoli atu si au fanau lea i le aoga. Ia, nai keneti, la e tiai mai. A, o latou fanau, pei fea o lau fanau. La e tiai mai le faatuatuaga. Ae a tupu loa mea faapea, ave taxi. A, ua fai faamatalaga le lelei, ua fai uiga le lelei i fanau tamaitai. Ta te toe fiu ma ita e faatali lata ata vili mai. Ua i ai le tulaga faapena, pe ua vili mai mai kota. Ua i ai lava lota popolega i taxi. Lea la te ua aafia atu ai fua ma matou, e le o aafia i lau sitaili lea e fai. Talutalu ai lea, e te faavalevalea ma lau mea na e fai. Tuu! Tuu. Sili le tuu po o lou alu ese. Aua e te nofo umi i le galuega a le taxi. Tauvalea atu ai uma matou. Ioe. Mea foi lea, a, mo nai owners e ona taavale laupasese, mataitu lelei. O le fealuai e le isi ave taxi le i ai. Uma, fealuai fealuai le taavale lea, maua lana tupe ula lana aisa tiai. Alu oso mai le isi taavale. Mataitu lelei, ua tatau foi ona fai le mea lea. Alu e aumai se lipoti mai le owner na sa i ai. Alu e aumai le numera o le telefoni a le, o ai le owner sa i ai, aumai le numera. Tago vili. A, faamolemole a Kota, na fealuai sau taavale le alii lea o, a, o Lope. A, fai atu se tago e send mai le ata, ae send atu le ata, e le o Lope, o Ope. A, a faalogologo mai si au uo o Ope faapea, lea ua tau mai au e Kota i la Ope e le o oe. E ese lava le Ope lea ou te talanoa ai. Ioe, a o le tulaga lena. Ioe, tulaga lena. Ia, ne i outou matau mai ua mateletele se faasoa leai, leaga o lea ua tatou amata le tausaga. Lea foi o le a faasauni e ae aoga a nai fanau. Ioe, o lenei galuega, o se galuega lelei mo le tausiga o aiga. E lelei le tagata e lelei le mafaufau. Aua ne i faapea o le ave taxi, na o tagata foi na e, ia, le upu foi lele pei e vaai maualalo i le ave taxi, leai. O ave taxi foi, ua manaomia tagata e lelei mafaufau. Ioe. Aua le tagofia fualaau faasaina. Aua le tagofia ava malosi ma feoai. Faafetai i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo i galuega faatino. Matagofie le faaiuga o le tausaga ma le amataga o lenei tausaga i le faatinoga e pei ona i ai ma faalavelave na tulai mai, leai ni faalavelave ogaoga faaono aafia ai le soifua o le atunuu. Viia le Atua. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega, lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Laaulialemalietoa, ua e tulai mai taitai si o tatou atunuu, ua e tulai mai i se taitaiga o se faatupu manatu, o se faamaite lelei mo nai o tatou aiga ma si o tatou atunuu. Faafetai foi i le Afioga i le Komesina o le Matagaluega, Komesina le Tumau o le Matagaluega o Malu o le Malo, le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma le Pulega ma outou uma o lo o galulue. Faafetai Malu o le Malo, ioe, faafetai foi a faalogologo mai ma oe e te le, e te le o faamaoni, faamalo, malo lava le le faamaoni. Silafia e le Atua le taimi e tuli ai oe. Ioe, ia, ae o le tulaga lena. Faafetai tele lava i le galuega a le Matagaluega ua tino mai i le tatou faamoemoe i le faaiuga o le tausaga. Faafetai foi i le galuega a le au tusitala, le logologo puialii o si o tatou atunuu. Faafetai foi i galuega a alii ma faipule o nuu ma afioaga taitasi. Ioe. A faapea la o le faalogologo mai ai ma le matai e tago i aisa, a, a o lea e pei e fia leoleo tele foi lele i totonu o le vaaiga o le nuu, e le aoga oe. O le isi foi oe ua tatau foi ona tui oe e se isi. Ioe. Tusa lea e te fia sau e fia faifai faasalaga i le nuu. A, a o oe le isi tagata lea e te suesue aisa solo le au tulei aisa i totonu o le nuu. Vaai, e kui, kui faatasi atu ai foi ma oe ia. Ioe. Ia, tatou galulue faatasi i le tatou savaliga e pei ona fai mai le Matagaluega o Malu o le Malo ma le mau tauave, tatou te tee atu i fualaau faasaina tatou te le manaomia. Ioe, o le tulaga lena, faafetai ai lava i auaunaga uma i le faatinoga i le faaiuga o le la tausaga ma le amataga o lenei tausaga. Lea ua tatou vaavaai atu i ataata o tauleia, ia, e leai ni faalavelave matuia na tulai mai i lena tausaga. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei vaega o le afiafi. Faafetai ai lava i le Afioga i le Alii Pule o le tatou Kamupani o le Motoga, le Afioga ia Sala, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ioe, ia, po o le tofa ia Lealailepule, Toesulusulu, le Auanae, ia, ma le faletua ia Leala Tagomoa, Fuimaono, Misa Sufali, ma le tatou motoga le lagolagosua i le tatou polokalame o lenei foi tausaga 2026 e pei ona amata ai. Ia, ae le gata foi lea, faafetai tele le Precise Samoa, le Precise Digital i Aukilani, Niu Sila, o lo o galue atu ai Kota i luga o le YouTube. Ia faafetai tele Mase, Josh Mase, ia e tusa ai foi ma le tatou galuega amata o lenei tausaga, viia le Atua, faafetai le la tausaga ua tuanai atu. Ia, ae le gata foi lea o nai uo ma paaga uma lava. Ioe, faamanuia atu ai foi le aso soifua o si ou tuafafine ia Palii Marilyn. Ioe, manuia tele le 300, ia, 300 ma ona tupu ea tausaga. Ioe, happy birthday, my big sister. Ioe, ia, agalelei le Atua ia maua lou malosi, toe maua nisi aso se tele tatou te mafuta ai pea. Faafetai foi i lau tuualalo o le faufautua lelei, ia, mo Kota ma lona aiga. Faafetai ia te outou uma lava tatou galulue faatasi. Faafetai i la outou fautua i lena tausaga ua tuanai atu, ia lea foi ua amata lenei tausaga, o lo o faaauau pea la outou fautua. Ia, o nai upu faamalosi foi mai Afioga Paia a le Atua, ia o lo o taumolimoli mai e nisi o tatou paaga i lea taimi ma lea taimi, faafetai tele lava. Mo outou uma o lo o i luga o le tatou YouTube, faamolemole, ae te le i tuua le tatou live, like le tatou YouTube. O le talosaga lea a Kota ma le agaga faaaloalo. Like, a faapea foi e te le i subscribe, subscribe amata ai lenei tausaga 2026. Faafetai tele lava i si o tatou atunuu mafuta mai lenei taimi o le afiafi. Agalelei le Atua i faigamalologa ma le alo atu foi i le Sapati i le aso a taeao, tatou feiloai ai foi i se taimi, ia ae mo le taimi nei, faasoifua ia.